Ya Allah, sampai kapan aye sendirian begini? Melihat capek ya Allah. Seandainya Mas Rudi masih ada, gak bakal gue kayak gini. Yang paling cakep di antara Bu Rete. Nggak tahu ini utangnya. Astagfirullahaladzim. Utang apaan itu? Dia denger-denger begitu utangnya. Ah, gitu jangan sebutin dah. Lagi kita mengira lagi ngikutin dia lagi. Aduh. Bu Rete, tuh, lihat tuh. Ngapa sih Mbak Mina? Mulutnya itu monyong-monyong aja ih. Tahu lu, ngapa sih? Apaan sih lah? Itu lihat si Leha. Lah, iya, ngapa itu si Leha? Biasanya dia kalau ketemu kita negor ya. Lah, Bang Bu Rete salah apaan ditegor? Buset deh Mbak Mina. Bukan itu maksudnya Bu Rete. Tahu lu Mina, maksud gua si Leha kan ramah. Kalau ketemu kita dia kan pasti nyapa. Kumat dan Mbak Mina. Kayak bocah keselak biji pete. Udah, gua ada ide. Lu berdua cari tahu dah ada apa dengan si Leha. Siapa deh? Tahu nggak kenapa itu Mpok Leha? Kagak tahu, Kuan. Emang apa? Kenapa si Leha? Gua nggak tahu. Lah, kok Leha lah? Lah iya, apa kita gintilin aja, Pok? Boleh juga tuh, kali aja kita dapet info. Kok kita tiba-tiba ada di dalam rumah ya? Lah, iya, Pok. Saya juga bingung. Ah, bodo amat ah. Yang penting tugas saya beres. Hayo lu empok-empok, pada ngapain di mari? Empok Leha. Udah deh, yuk di sana duduk. Nah, ayo Empok Leha. Empok-empok ngapain tadi? Gini loh, Ha. Gue ditugasin sama Bu Rete, suruh ngawasin elu. Ya Allah, Pok. Emang ayah kenapa lagi? Deh, Leha, dengerin ngapa dulu ilang ngomong. Gue ulang nih ya. Sebenarnya gue ditugasin sama Bu Rete. Nyari tahu ada apa dengan Cinta. Hah? Maksud gue begini, Ha. Bu Rete kepikiran lu terus. Lu ngapa selama ini murung terus? Lah, Pok, nangis itu bocah. Lah, bagaimana nih, lah? Lah, itu kasih, Pok, tisunya. Ya Allah, Leha, kenapa lu jadi nangis? Lah, ini kenapa jadi kanebo sih, Pok? Lah, iya ya, kenapa kanebo ada di mari ya? Ajaib deh, Pok, lu. Ah iya, Ha, ngapa lu jadi nangis? Iya, Pok. Pas Mas Rudi nggak ada, ayah kan coba bertahan nih, Pok. Tapi lama-lama udah nggak sanggup, Pok. Semuanya berat banget, Pok. Lah, nggak sanggup gimana, Leha? Ya, misalnya, Pok, ayah kalau pagi udah beres-beres, ngurusin bocah, siap-siap mau kerja. Belum mikirin lagi kalau ada tagihan, kan ayah, Pok, yang bayar sendiri. Paham deh, Ha, sekarang gua. Sekarang gimana kalau kita curhat ke Bu Rete? Biasanya tuh Bu Rete banyak ID. Nah, bener tuh, Ha. Bu Rete kan banyak si Adi. ID. Nah, bener itu, Ha. Iya ya, Pok. Makasih ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pada masuk. Gimana? Ada yang bisa saya bantu deh, Leha? Gini loh, Bu Rete. Lah, si Ila. Orang Bu Rete nanyanya ke Leha. Lah, saya kan pembukaannya, Pok. Lah, emang mau lahiran, lah? Emang udah pembukaan berapa? Woi, kalau pada mau ngobrolin lahiran, udah si Leha aja yang cerita. Lu mah diem aja pada. Iya, Bu Rete, makasih ya. Ayah cuma mau minta masukan aja ini. Ya nggak apa-apa deh Leha, namanya kita bertetangga. Jangan sungkan-sungkan ya. Iya, Koila sama Pomine udah cerita sama saya. Kalau Bu Rete khawatir sama saya. Iya Ha, gue juga khawatir. Lu sebenarnya ada apa sih Ha? Gini Bu Rete, semenjak ayah ditinggal sama Mas Rudi, ayah kan gedein anak-anak sendirian. Kerja sendiri, bantuin nya ayah. Pokoknya ayah udah gak sanggup Bu Rete. Iya Ha, si Ila sama si Mina udah cerita. Soal itu udah gue pikirin Ha. Gue ada solusinya loh. Nah, apa gua kata? Keluarkan ID-nya. Iya, sakit juga lu, Pok. Nah, gua ada ide nih. Bagaimana kalau kita ngadain sayembara buat cari jodoh untuk si Leha? Hah? Sayembara? Hah? Sayembara Bu Rete? Hah? Bayem. Kangkung sekalian, Pomina. Sayembara, bayem. Udah. Intinya gua yang urus masalah perjodohan si Leha. Tapi kan ayah yang mutusin kan Bu Rete. Iya dong. Kan lu yang bakal ngelanjutin ke depannya. Leha doang. Saya gak mau Bu Rete. Ayo, warga Bulak Gonjeng. Kumpul, kumpul, kumpul. Bu Rete punya pengumuman. Kumpul, kumpul, ayo, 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 ayo. Assalamualaikum warga Bulak Gonjing. Saya punya pengumuman nih. Kita akan mengadakan sayembara. Sayembara apaan Bu Rete? Lah, lu bukan yang kemarin jadi debt collector? Udah tobat Bu Rete. Oke, saya lanjutkan. Bulak Gonjing akan mengadakan sayembara buat cari jodoh untuk Deleha. Kita mendaftarkan diri pada Po Ila dan Po Mina. Wah, si Mama lagi ngapain itu? Rame banget. Nyari jodoh buat si Leha. Wah, gua kudu ikutan ini. Tapi gimana caranya ya gua nggak ketahuan si Mama? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Reni sebagai MC di acara sayembara ini. Mana tepuk tangannya? Dan selanjutnya akan dibuka oleh Bu Reteh tercinta kita. Mana tepuk tangannya? Baiklah, selaku penyelenggara acara, dengan membaca basmalah kita buka acara Kejar Dagu Kau Kuciduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya elah Bu Rete, serem amat namanya. Kayak saya berasa di polisi, ciduk-ciduk. Ya, nggak apa-apa, Ha. Kayak di TV-TV. Ayo Hak ciduk, Hak ciduk. Kita panggilkan peserta pertama. Selamat pagi Cinta. Kok kayak anak Bu Reteh di dunia nyata ya? Lah, lu kayak film AAA BBB. Udah, kenalin diri aja. Perkenalkan, saya Rangga, saya seorang mahasiswa. Lah, mahasiswa. Emang lu mau sama Leha yang janda? Sebetulnya, saya ingin membuktikan teori tugas saya yang saya tulis. Hah? Tugas apaan, Tong? Itu, Tante. Saya kan jurusan pemesinan. Kadang-kadang saya servis karburator, mesin, tune up, kanvas rem. Kadang-kadang juga ban roda gelinding saya servis-servisin. Lah, Tong, dikira kali si Leha bengkel motor apa? Ah, ini mah ngaco. Udah. Ganti. Kita panggilkan peserta kedua. Ya, silakan perkenalkan diri Anda. Oke, perkenalkan nama saya Sai. Dan nama panjang saya Sirojudin. Buset, saya seket. Apaan lah? Ular keket. Kalau bahasa bulak gonjingnya, malu-malu kebo. Pekerjaan saya kontraktor. Biasa bangun apaan, Bang? Saya sebagai kontraktor pembangunan membangunkan macan tidur. Eh, buset. Lah, Ila, ini ngapa jadi kayak begini sih perseleksian perjodohan? Aduh, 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 aduh. Lah, biar rame Bu Rete. Aduh, Bu Rete, jadi takut aja. Ah, ini mah ngaco. Udah, dah. Ganti, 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 ganti. Selanjutnya kita panggilkan peserta yang ketiga. Perkenalkan, nama saya Romi. Pekerjaan saya juragan kontrakan. Tanah saya banyak di mana-mana. Di sebelah sana, di sebelah sana. Itu hampir semuanya tanah saya. Lah, mantap nih Bu Rete. Iya sih, mantap. Tapi gua kayak kenal ya ini mah orang. Hah, Bu Rete, mau juga kali dia. Suwe lu lah. Beneran ini gua. Nah, pasan Bu Rete aja kali. Ayo udah lanjut. Tenang aja Deleha, Deleha pasti bahagia sama abang. Tanah abang banyak, pokoknya Deleha pasti bahagia. Mobil baru beli nih Deleha. Nanti kita jalan-jalan ke Cianjur, kita makan gurame goreng tucok. Oke, untuk sementara ini abang kita ciduk, tapi tunggu peserta lanjutnya lagi ya. Bu Juri, kenapa di stop? Deleha kan udah oke sama saya. Lah, biarin aja, Bang. Masih ada satu lagi pesertanya. Ya udah deh, saya tunggu. Udah pasti saya menang kok, Deleha, karena Deleha pasti bahagia sama saya. Pede banget nih orang. Inilah peserta kita yang terakhir. Silahkan masuk ke ruang percidukan. Mas ganteng, masnya dipersilakan perkenalkan dirinya dengan sebenar-benarnya. Halo, kenalkan nama saya Fahri. Saya baru lulus kuliah. Selama ini kegiatan saya driver ojol dan ingin mencari kerjaan. Niat saya menikah dengan DTH karena Allah Ta'ala. Ya, kalau rezeki nggak akan kemana. Ya Allah, Po. Bu Rete, ini aja. Saya jadi inget sama Mas Rudi yang masih muda. Kayak dulu gitu, cara ngelamar aye. Wah, nggak bener nih Bu Juri. Kan tadi saya udah menang. Masa sekarang milih orang itu? Nah, bener ya ini kecurigaan gua. Nah. Aduh. Tuh kan Papa, nggak ada kapok-kapoknya ya ini orang. Aduh, ampun ma, ampun, ampun. Nah, Po, perang dunia ketiga ini, Po. Nah, gua nggak mau ikut campur Ella. Halo, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Mas. Ada apa? Ih, kayaknya seneng banget deh suaranya. Ini, Mas baru ditelepon. Mas diterima kerja di perusahaan minyak. Masya Allah, barakallah. Rezeki ya, Mas. Bulan depan kita mau nikah. Mas dapat kerjaan. Halo, Mas. Kok diem aja sih? Harusnya kan happy. Kenapa? Iya sih. Tapi apa, Mas? Jangan bikin khawatir deh. 2 bulan setelah kita menikah, Mas langsung dikirim tugas ke Korea untuk dinas selama 1 tahun di sana. Nah, yang bikin Mas bingung, Mas harus ambil kerjaan ini apa enggak? Otomatis Mas pasti tinggalin kamu sendiri di sini. Assalamualaikum Deleha. Lu kenapa? Kok lu sedih? Waalaikumsalam Bu Rete. Apa Leha? Fahri galak sama lu. Tungguin hajar ya. Sama apaan lu, Pok? Udah emosi aja duluan. Dengerin dulu Ilean ngomong. Cetong banget. Alhamdulillah Po, Fahri malah baik sama Aye sama anak-anak. Tuh kan, apa gue bilang, Po Mina? Tapi apaan Leha? Iya sih. Tapi apa Mas? Jangan bikin khawatir deh. 2 bulan setelah kita menikah, Mas langsung dikirim tugas ke Korea untuk dinas selama satu tahun di sana. Nah, yang bikin Mas bingung, Mas harus ambil kerjaan ini apa enggak? Otomatis Mas pasti tinggalin kamu sendiri di sini. Yang sabar ya Leha, semua itu udah ketentuan Allah. Semua dilakukan sama Fahri itu kan demi lu dan anak-anak lu juga. Nah, bener Leha kata Bu Rete. Yang penting cuannya lancar. Apaan lah? Cuanki. Woi, lu berdua sama aja kayak Reni kalau soal duit. Iya ya Bu Rete. Bener apa kata Bu Rete. Tenang aja Leha, masih ada kita-kita yang nemenin. Bener kata Bu Mina, buat gonjing masih banyak ceritanya. Kalau kata ustazah, sebuah ujian itu belum tentu ujian. Siapa tahu itu rezeki dari Allah. Iya ya Bu Rete, Aye pasti bisa. Itu lagi pada ngapain ya? Film yang ini ada dramanya, keren kan? Ikutan ah! Lah, dia itu kan Rama kalau dia kan tuh kan Rama kalau ketemu pasti apa? Buset deh, Pok. Bukan itu maksud Bu Rete. Marah, tabok apa di cengkerem? Tahu lu Mina? Gua kagak tahu. Kelamaan. Rete nulah rumah lu lah. Lu ada acara apa sih lah? Ulang tahun lu? Oh, lu ulang tahun. Pantas dia gelisah. Pantas woi woi woi. Pantas dia rasa gelisah. Oh, banyak makanan. Biasa aja, Pok. Jadi nangis. Ya Allah Po, ini kenapa pakai kanebo sih Po? Ya. Kamera roll. 3, 2, 1, action. Dikira kali Ila bengkel motor. Lah, Ila. Action. Siapa? Udah dia. Oh, dua lah. Bisa? Yuk. Saya seket. Lah, ada marah. 1, action. Sebagai kontraktor pembangunan apa?